Are you Christian or Muslim? Christian. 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 I'm a Christian. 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 Yeah, Christian. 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 You can say me 2 verses from the Bible? No. No? I'm neither. Oh, I don't know, bro. Okay. No. No? Okay. No. Why not? I don't know. You don't know? No. Are you Christian? Yeah. No. I don't remember. No. No? Okay. No. No? 2 verses? No? Not. Atheisme. Oh no. No. Hard question. Non lo so. Are you Christian or Muslim? I'm Muslim. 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 2 verses from the Quran. قل والله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين.